ngasi kalengi thanil tang ama tha manga lisingani kungatar ing irai nimit asigo berasiful miyam da paudam jari ahan bone lokhat sab mes rasigi ful asum maran thirubagi amadi yena rubagi thoina kanaroi ningmadumak panghoro amadi khudong chaba lakpadu mirai gan chakhut kan leisa pakhang yoina mai pak sagani thoni polam leina pu kismis bris rasig ful afaba maru tangani naitong warep logunu amadi aton badagi seksillu miyamna di thoina pangani oijabasu phangjagani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam leichini angangba mithun rasig ful hanthaba loinarabadi naral mayeng tagani anam talabasu kainagani nolongna chatlu matang charabadi thona phudu yengnaba laksinjagani leisa pakhang yoina sa chawru kinu thoni polam leichini angangba karkara sigful khanthada no hoya pharabadi maru mapangna waraunagani thembadi haigani nachana nagi mateng amadi asawba phudokpa matang chap chagani leisa pakhang yoina kai khumnabigani thoni polam lei angauba sangkhom mathangda lokha chaba singara sigful wakhal leina thopang bangamgani miyamgi yaka yengna chatpana maithiroi sakhangdaba thajaba leirabadi imung mahi langba soiroi leisa pakhang yoina mari de hanagum phai thoni polam lei higo kanyara sigful wanom thonom kanagani miyamna chanbigani nasak naran sakotnabagi maram lakani nolukpa heitrabadi mikha ponba soiroi leisa pakhang yoina nungsi mari de phari thoni polam leichini angangba tulara sigful angam bana chanbidaba poram sinbasu haitaba chading henbana wa thokani thabaki nungaiba asa urakpa kidabane hena kanabadi lei leisa pakhang yoina puning pen jagani thoni polam lei asangba kismis brisik sigful ngang sakpa haigani palamba arang arak phangba yaba lei thiba humba kandrabadi nachana naina manghangani marup sabana naral matkini leisa pakhang yoina haijabadi tabigani thoni polam leina pu kismis dhanu rasigi fal nathak thongbata natana miyamna warogani yaka yengna chal anouba thorumdadi chauna kanagani sakhangdabana chanbigani ngakan leisa pakhang yoina laibak phar kharadi phare thoni polam lei angouba che makara sigi fal imung manung thau pangminaba afaba mahi phangani asawba phudokpa matang chagani anouba thoram panghoro napal di tawgun leisa pakhang yoina nungsibana chali thoni polam